Din hija l-edizzjoni numru 778 fis-silsila ta' Mużika Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Illum se nisimgħu minn Kayati, Lisa Gauci, DJ Hyper Steve, Sara Bonnici, Devil's Breath, Carmen Vella u Frank O'Neill. Ma biex nibdew illum għandna din minn Ġiżimina. Ma nafx għalfejn irġajt waqajt Nduru id-dawra U nerġaw nibdew irġajt waqajt Sakemm xi darba jiġi l-ħin li nintfew Irrid nisparixxi u nsir mċabba Ġejt waqajt Nereq ġo l-iswed Nitmermer ġo fih ġejt waqajt Ma rridx nissalva Għajjien il-għamr ġejt waqajt Naċċetta id-telfa Ħalluni hawn Irrid nisparixxi Sirt l-mċabba Ma jimportanix La minnek jew minni La tajnix Taranix Għax irrid nisparixxi u nsirt l-mċabba La taranix, la tismanix La taranix, la tismanix La taranix, la tismanix La taranix, la tismanix Il-tqajna l-edizzjoni oħra ta' Mużika Ieħor flimkien miegħi Toni Sant, kif aħna? Illum l-edizzjoni hija numru 778 il-poddati bħaldejjem permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com u wkoll it-tieni programm fid-9 staġun għar-radju fuq Campus 103.7 fejn issa għaddew ġumatejn mis-sentejn illi ilna nxandru anka dan il-programm permezz tar-radju nhar ta' ħamis flaxija fis-6 u mbagħad il-programm jerġa' jittenna dakinhar stess fil-11. L-ewwel parti ta' Mużika Ieħor jiena waslilkom diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar u bad fiż-żewġ partijiet l-oħra l-ewwel konna kurzita jew nkella fil-każ tal-lum għandna Tislima lil Carmen Vella u bad fit-tielet u l-aħħar parti kollna l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa Bla Kliem ta' Frank O'Neill. Walla nkomplu mill-ewwel baktar diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar wara l-Baħħ ta' Ġiżimina issa għandna Cruel ta' Kayati. You always made me feel so confused, second guessing everything I do. Couldn't love me even if I cried for you. You couldn't stand that I tried to see the good in everyone that we meet. So you told your friends that I'm being such a tease. Like why would you say that? Was never bitter, but you've changed me, babe. Turned me into someone I'm ashamed. Always knew it was your only aim. Guess it's
you've changed me, you've changed me, you've changed me. Thought I could change you, but you've changed me instead. You've told me things that should never be said. I wanted to save you, but you've killed me instead. And you've changed me, you've changed me, you've changed me. Now I am so cruel. I am so cruel. I am so cruel. Guess it's easy to be like you now. I am so cruel. I am so cruel. I am so cruel. Guess it's easy to be like you. Was never bitter, but you've changed me, babe. Turned me into someone I'm ashamed. Always knew it was your only aim. Guess it's easy to be like you. Cruel ta' Kayati waqt mużika motiħor fl-imkien miegħi Toni Sant, naħseb li jitfaċċa anke xi video għalija dan is-sajf din ta' Kayati il-ġdida. Hemm video għal din li ġejja issa l ħarġet ukoll jidher li mill-istess studio mill-Railway ta' Peter Borch. Din hija Lisa Gauci taħħa jisimha Heart Wide Open. Your silence, it's shouting like a pair of headlights in the night when I'm trying, but I just don't know. Staring at the ceiling, trying to figure out the meaning, just stay with me. There is no need to worry, I promise we're in no hurry. Tonight we'll let it be. Red eyes, long nights, we'll be up till sunrise. We got nothing left to prove. Think less, mindset, and if we still got time left, I just wanna dance with you. Cause though the world feels like it's broken, I'm gonna keep my heart wide open. I feel it, it's coming, head down here now. Kiss me when the sun's out, roll down the windows, let's go. Staring at the ceiling, trying to figure out the meaning. Tell me, who do you wanna be? Red eyes, long nights, we'll be up till sunrise. We got nothing left to prove. Think less, mindset, and if we still got time left, I just wanna dance with you. Cause though the world feels like it's broken, I'm gonna keep my heart wide open. Cause though the world feels like it's broken, I'm gonna keep my heart wide open. Long nights, we'll be up till sunrise. We got nothing left to prove. Think less, mindset, and if we still got time left, I just wanna dance with you. Cause though the world feels like it's broken, I'm gonna keep my heart wide open. Though the world feels like it's broken, I'm gonna keep my heart wide open. My heart is yours. Heart Wide Open emmek mela minant Lisa Gauci. U għandu silta xaħat li ma jidirlix li għat inkludejni f'xi edizzjoni oħra ta' mużika motiħor, DJ Hyper Steve. Tijaw jisama First Forever. I was 16 when I first saw her smile. Summer sun hanging low. We talked for a while. Every road felt golden. Every night felt new.
Radio edit ta' First Forever Mek minant DJ Hyper Steve. U ħarġet album ftit tal-ġranet ilu propju nar l-mnarja Sara Bonnici illi ħafna minna nafuha permezz tal-Eurovision Song Contest jum kella partiċipazzjoni fi San Malta għal-Eurovision Song Contest u dan l-album jirrakkonta il-ġrajja taħħa apparti da kollu li għadni kem semmejt. Jismu Something I Had to Lose u probabilment jekk ma jkunx l-album tal-ġurnata f'xi edizzjoni li ġejja anka nagħmluh bħala kurzita fit-tieni parti. Din minnu għandha wkoll video bħal mandu il-kumplament tal-album jisimha Barry. To meet you, think I could teach you how you could be the one, and we can have some fun. Get to know your name. Can we play this game? There's no room for shame. So I came over, then you moved closer. Whisper in my ear what I wanna hear. Pull me by the waist. There's no time to chase. Take me to your place. I thought you were the one, blinded by the sun. How I thought that this could be our time. That boy, I was wrong. Now that you are gone, and I'm back alone, and I think I like it. Oh my Barry, oh Barry, how I thought you were the one. It was good to me. You were just a friend, but I still loved you then, even though I knew that it would end. Heartaches and fun games, living a life with no shame, feeling high, I'm all alive. Oh man, I wish I knew then, when I cried inside, that I lost my life. Now I feel so bad. Oh babe, I thought you were the one, blinded by the sun. How I thought that this could be our time. But I was wrong. Now that you are gone, and I'm back alone, and I think I like it. Oh my Barry, oh Barry, how I thought you were the one. It was good to know you were just a friend, but I still loved you then. No, I knew that it would end. Barry Mek mela minant Sara Bonnici. U l-istil issa jinbidel kompletament u totalment semmajtkom minn għandhom drabi oħra dan il-duo jew trio Malti Devil's Breath għax skont kif tħares leħ, insomma hemm min jħisu wkoll bħala proġett solista. Rajni xbidla l-attenzjoni kull darba li kun hemm xi ħaġa ġdida minn Devil's Breath u din jisimha They Were Deceived and Condemned Us Eternally.
were deceived and condemned us eternally hemmhekk il-ħsejs ta' Devil's Breath. Iġibuna fit-tmiem l-ewwel parti ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant tal-lum. Fl-ewwel parti ħana jkollna diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar u jekk inti li qed tismana tixtieq tirrakkomanda xi ħaġa biex nikkunsidrawha għal din il-parti, kull m'għandek tagħmel huwa li tagħmel kuntatt miegħi. Dan isir b'mod mill-aktar faċli permezz tal-website personali tiegħi illi sibuha fuq ToniSant.com. Fit-tieni parti llum għandna Tislima lil Carmen Vella. Dal-kacċaturi żmien il-gamin wara l-moħrit jaħdem fiskit l-aħħar bidwi fuq il-Għasel qalbi b'hux jew fjuri satan minn ġodlat jinżlu fuq il-Għasel Il-verżjoni ta' Carmen Vella mek ta' L-Aħħar Bidwi f'Wiet il-Għasel u kien nhar il-ġimgħa it-3 ta' Lulju li tħabbret il-mewt ta' Carmen Vella kienet kantanta u xandara popolari ferm b'mod partikolari fis-snin 70. L-akbar suċċess tagħha huwa irreġistrat fuq it-tikketta tad-diski ta' Record Center fl-LP ta' l-1975 bl-isem ta' Merħba. U dan kien album li kien prodott minn Mario Ascioni brabta ma' programmi televizivi fejn Carmen Vella kienet tidher regolarment mal-flautista Charles Wood u l-kitaristi Araldo Sherry u Joa Joes. L-aktar silta popolari minn dan l-album hija din li sa nisimgħu issa jisimha ta' Gananu il-Karozzin u hija kompożizzjoni tal-kompożitur Gauci Joe Vella u għandha kliem ta' Albert Marshall illi dak iż-żmien kienu wkoll kollega ta' Mario Ascioni f'Television Malta. Allora ħan nisimgħuha. Din hija ta' Gananu l-Karozzin mill-album Merħba il-vuċija ta' Carmen Vella. Il-kuċċir bil-frosta fidu bla mutur il-karozzin jiqabbis meta turista li l-kuċċir ta' tiħxelin. Il-kuċċir bil-frosta fidu zimel prim minn saffejn
Guarda robba wara daru biex tiżżar ma trid xarejn. Ta' Gananu il-Karozzin joħodni dawra, joħodni dawra. Ta' Gananu il-Karozzin mintax biex saħdejn kordin. Karozzin ta' Malta tana il-kuċċir bil-frosta fidu fejnu żmien meta kont tiġri tieħu n-nies nad-Knisja tridu. Illum fik jirikbu l-Ingliżi saftit ilu l-kol baħri kont tistordi dejjem tlebbet lejn it-triq tal-midinbin. Ta' Gananu il-Karozzin joħodni dawra, joħodni dawra. Ta' Gananu il-Karozzin mintax biex saħdejn kordin. Mela ċeklem guarda robba għax mil-ġrajja għandek sem. Il-kuċċir bil-frosta fidu jafi suqek lawnu lem. Ta' Gananu il-Karozzin joħodni dawra, joħodni dawra. Ta' Gananu il-Karozzin mintax biex saħdejn kordin. Vuċi ta' Carmen Vella mek mill-album ta' Merħba u s-silta ta' Gananu il-Karozzin. Min dan l-album ikolli ngħid li l-silta l-favorita tiegħi hija Int Sabiħa li hija verżjoni ta' Anja tradizzjonali irranġata minn Gauci li jinstama' jkanta ma' Carmen fiha. Allora ħalli nisimgħuha. Din hija Int Sabiħa mill-album Merħba. Kiku kellhom xemx bħal tagħna l-eluf kbar ta' barranin li kull sena sajf jew xitwa jiġu jsuru xtut Maltin. Kiku sħabnu dlam ta' dwejja li kuljum qed joħnoq lena jgħid bħal dejjem ma jgħidhom xi żied u jistrieħ kull ġens fid-dinja. Tassew għandhom biex jistaġbu biex tajtit u l-bajt sbir. Għaliex biex issib ġmiel bħalhom trid iddum tfittex b'mhux sbieħ. Baħar ċar u xemx li saħrek ma jħallukx tiralaq ġewwa. Kull inkwiet itir bħal-ħolma din l-art bennen tan bil-ħuwa. La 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 la. L-Għasel blin ix-xogħol tan-naħla minn kull fjura fuq il-art li bl-eruq ħamrija ħamra tfewwaħ loqsma s-sebbaħ dar timla s-satar tfawwar mixbaħ tat-tarbija l-ħadni tħammar sott is-saħħa min iduqa ħeġġa tagħti fuq wiċċ ismar. La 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 kemm
protesti kbar ma' kull imkien. L-ewwa ġid kull barka talla inbittajjeb u bajt fi waqt l-lejl tinfirex ħemda dawl ta' qamar paċi u skit l-ebda ċbar ma jahbi l-leħqa dawn il-kwikeb Tislima tana lil Carmen Vella tkompli hawnhekk permezz ta' din is-silta li għandna kemm smajna Int Sabiħa fejn hemm anke duett tagħha ma' Joa Joes li huwa wieħed miż-żewġ kitarristi illi hemm f'dan l-album flimkien mal-flawtista Charles Wood. Lil Carmen Vella forsi uħud jiftakruha tkanta l-kanzunetta Bħalek Ma Hawnx ma' huwa Martin Vella. Jew kell oħrajn saħansitra jiftakruha tinterpreta l-verżjoni ta' L-Imħabba ta' Charles Camilleri u Albert Cassola li eventualment kantat minn Joe Kutajar u Helen McAuliffe fil-Eurovision Song Contest tal-1972. Sanan u b'dak li aktar huwa l-aħħar recording tagħha li huwa verżjoni ta' Bħalek Ma Hawnx irrekordjata live fuq stazzjon ta' television privat madwar 12 sen ilu. Li sbaħ fost l-oħrajn najt li inti tiegħi u li m'hawnx bħalek x'ħin li mħek mill-bogħod aħjar mill-oħrajn qalbi tfur bl-imħabba għaliex m'hawnx bħalek. Bħalek Ma Hawnx hemmhekk il-vuċi ta' Carmen Vella li għalija personali tibqa' vuċi li tissimbolizza s-sempliċità ta' Malta fis-snin 70. Forsi nitkellem hekk nostalġikament b'għax parti minn fuliti li għadni noż, imma indubjament vuċi sabiħa u xempju tal-kant popolari Malti fil-qawwa tiegħu. Carmen Vella kellha 79 sena. Fit-tielet u l-aħħar parti ta' Mużika Ieħor aħna regolarment ikollna l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa Bla Kliem ta' Frank O'Neill.
Il-verżjoni ska ta' Tix tan-Neputija mek qed ikompli hawnhekk Frank O'Neill b'dan l-album fuq il-verżjoni l-ġdida ta' Man of Galilee, l-album li fih hawnhekk verżjonijiet ġodda ta' kanzunetti miktuba minn Frank O'Neill, interpretati permezz ta' teknoloġija tal-intelligenza artifiċjali. Dan l-album fih 10 siltiet minn żminijiet differenti fil-karriera ta' O'Neill u hawnhekk f'produzzjoni li ħasiba ħoh Kevin O'Neill l-istess bħalma għamela għal Man of Galilee li anka samajtkom siltiet minnu ftit tal-ġimatilu fi żmien light. Ħanisimgħu silta oħra allura minn dan l-album Kliem ta' Frank O'Neill, din isimha Anja Mediterranja. L-Anja Mediterranja fil-verżjoni strumentali hemmhekk minn l-album ġdid Kliem ta' Frank O'Neill. Nifhem li l-użu tal-AI jew l-intelligenza artifiċjali fix-xena kreattiva huwa xi ftit kontroversjali, ma ngħid għalija r-riżultat finali ta' dan l-album
huwa mill-aktar interessanti għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett huwa riflessjoni ta' żviluppi teknoloġiċi tal-lum fuq ir-repertorju ta' mużika minn Malta, u allura dik hija xi ħaġa interessanti, u fl-istess waqt huwa wkoll mod eċċellenti biex udjenzi ġodda jisimgħu l-melodiji sbieħ ta' Frank O'Neill li jaf mhux esposti biżejjed fil-forum oriġinali tagħhom għal udjenzi differenti. Isimgħu din minn dak l-album Man of Gallery, verżjoni differenti issa strumentali jisimha The Plea. Verżjoni strumentali u Bla Kliem, l-album li jismu hekk propju Bla Kliem ta' Frank O'Neill. U biex nagħlqu din il-ħarsa lejn dan l-album tal-ġurnata l-album Bla Kliem ta' Frank O'Neill, se nsemmakom din il-verżjoni speċjali, il-verżjoni strumentali ta' Imħabba f'Kemuna.
U b'dik il-verżjoni tal-imħabba f'Kemuna ta' Frank O'Neill mill-album tiegħu Bla Kliem għandna ġejna f'tmiem tal-edizzjoni tal-lum ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Jiena fakkarkom dejjem li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. Sekemm nerġgħu niltaqgħu darba oħra bħal dejjem minn qalbi nawguralkom is-saħħa. Lejlit labsi immorru tiġrit tad-dajjes fregatini f'tamal tal-portijiet illum narmaw il-bandla fil-bit ħajew fil-ġnien jgħid l-arus li tfajla issa jimbandlek Lemulaw ejni xalaw nidbandlu inkantaw għax illum nar labsi ejni ċelebraw l-arus anzjus li tfajla jbus jannaqa kif jolew għalix jifi ħsibu wirid li zomma sew illum immorru nomu għar-labsi u zurri fuq xi ħmari jew simel karettun ta' triq u fix-xtut il-ġostra issir għall-ġuventur arblu kollu żonża u premju f'niku tjur lemulaw ejni xalaw nitbandlu inkantaw għax illum nal-labsi ejni ċelebraw l-arus anzjus li tfajla jbus jannaqa kif jolew għalix jifi ħsibu wirid li zomma sew ġewwa r-raħalta kull sena f'nar il-festa ma tfallix it-tiġrija minn tal-bejjem mistennija mitbixbix mirim libsa bl-akbar reqqa mħejjija l-dan il-jum tant immensa bosta kbira meħlusin mill-karettun it-bissin fuq fom li mallem serjetà dal-waqt idur għax il-ħinet joqrob sewwa tiġrija biex tintmur dar ma tlebbet ħeffa kbira il-qudiem fervur tan kbir għalli temdik it-tiġrija minn mal-ardin isa ttir Zol li tmur it-fit ma zepp id-dur nar idu jmur u kol ma vitorin biex tal-ewwel flimkien jieħdu l-post miex jamaġla jaslu ferħanin mill-aħjar il-bis li għanda xed ti prepara dan is-sabiħ jum dar maddur biex tfittex tlest id-dar mill-faċen li sew malli tqum xferħu daħ minar xihlas jiddevertu jmorru tnejn zebdu nardu għat-telli għal istennew għal xi xarin zollu zebdu tnejn jitqu ferħanin għax il-mirraw bil-kappestru imlibsin nardu vitorin jitqu tnejn ħenni
għax il-mirra kollha ġniġeli mżejnin. Sol li tmur, jitfit ma' zebbit-dur, nar idu jmur ukoll ma' vitorin biex tal-ewwel flimkien jieħdu l-post mixja maġla jaslu ferħanin mill-aħjar il-bis li għandha xett tipprepara l-dan is-sabiħ jum tal-mattur biex tfittex tlestiddat mill-faċendi sew malli tqum xferħu daħ minar xillas jiddevertu jmorru tnejn zebdu nardu għat-tilli għal istennew għal xi xarin zollu zebdu tnejn jitqu ferħani għax jitmirraw bil-kap nistru imlibsi. Nardu vitori jitqu tnejn ħennin għax jitmirraw kollha ġniġeli mżejnin. Mużika mod ieħor huwa produzzjoni tal-Fondazzjoni M3P.